Já, Patrekur, naumt tap gegn sterkuli í Íslands í kvöld. Hvað svona, ertu ekki nú bara nokkuð sáttu leik þínu manna þráttur í tap? Jó, ég meina, þú veist, við erum að skora 35 mörg og hérna, jó, við töpum leiknum, en ég fekk það sem ég vildi út úr þessu leik. Ég ætla að prófa, við lögðum mikla áslá og hraða miðju og setni bylgjuna, fyrsta bylgjan hjá okkur mjög góð og hefur verið í gegnum, en á EM fannst mér svona hröð miðja, við þurftum að fá meira svona skipulagi þá og við náðum því. 5+5-1 vörðin hérna með sentinu fyrir framan gekk fínt og auðvitað þó að séu mörg mörg, þá var fróðlegt að sjá hvað eru mörg úr hraðaflöfum. Ísland eitt besta lið heiminum sem í að refsa hérna anstæðingunum og það var engin breyting á því í dag. Að hérna öll okkar mistök sem við gerðum var bara að refsa með hraðaflöfum og síðan alltaf með frábæra leikmenn eins og Aron Pálma og fleiri og hérna. Svo nei, þetta bara fínt æfingaleikur. Þú talar að íslenska liðið hafi verið að refsa ykkur. Aron Kristjánsson kom nú inn og við talaðum við minn áðan að þið hafi refsað íslenska liðinu allverulega einmitt í hraðaflöfunum í dag og það einmitt það sem einhvern veginn hann þarf að laga fyrir sendileikinn. Já, ég meina við vorum líka búin að leggja áherslu á það. Ég er alveg með leikmann sem geta hlaupið og hérna, ég segi svona, ef ég gagnrýni sjálfa mig, þá var ég frá 2011, þá hef ég verið að vinna í ákveðnu systemi og svona ekki nægilega kannski verið nú einbeittur á að setja skipula í þetta þennan þátt og við höfum lagt áherslu og það var bara gekk vel, svo hérna, það bara gaman að heyra það frá Aroni að hann hafi tekið eftir því, en þetta hérna, alltaf þannig eftir hvernig einasta leik, þú þarfst alltaf að laga einhverju hluti. Svona virðist vera ákveðin uppbygging í gangi hjá þér og þínu liði, svona nýju leikmenn ef við ferum í rétt mál frá EM í Danmörku, hvað hefur að segja um það? Já, bara og líka náttúrulega, það sem er munurinn náttúrulega líka, allir heldir leikmenn sem spila í dag, eru þetta ekki atvinnumenn hjá Íslandi, eru þeir nokkur að spila í deildinni, ok, allir steinan kom ekki við sögu, en hérna, það sýnir, hjá mér er helmingurinn örugglega að spila í austursku deildinni og auðvitað er markmið hjá mér að gefa þessum strákum séns, en besta er náttúrulega þeir fari og verði 100% atvinnum að fara í bestu deildirnar. En ég, eins og ég sá, strákur nummer 53, 17 ára, rosalegt efni og mikilvægt að nota þessa leikmenn. Já, ég er bjartsýnn á þetta. Ég er á góður leið og ætla mér að búið til gott lið. Áherslan á morgun verður lögð á hvað? Ætli ég fari ekki eitthvað í 6-0 og síðan gæti ég jafnvel farið þann þátt að hérna, taka markmanninn út, spila 7-6, ágæta Aron viti það. Þá hérna, getur hann undirbúið þetta og þá er hérna, erfiðara fyrir okkur. Ef við lendum í því að nota þetta móti Noregi, þá erum við alla, svo því stæningin leyndamál í þessu og hérna, getur verið ekki myndi gera það, getur verið líka myndi ekki gera. Er þetta eitthvað taktík sem þú ætti að nota Aron núna? Nei, alls ekki. Ég er bara að hugsa mitt lið og ég er ekkert að spá í hvað Aron er gera. Hann er frábær þjálfari og hérna, er alveg færum að sjá sitt og ég er bara að hugsa hvað ég ætla að gera og ég hafi mitt og reynir svo sem eins og fyrir þennan leik. Við horfum sára lítið að vídeo í íslenska liðinu, aðalega bara af okkur sjálfum. Þannig að þetta er engin sálfræði í vídeolinu sem ég er að taka við þig? Nei, alls ekki. Takk fyrir þetta, Patrik.